Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Gündem tahmin edeceğiniz üzere dün gece saatlerinde yaşanan olaydan ötürü oldukça yoğun. Sonunda kıymetli dostlar beklenen gerçekleşti. Dün gece bileceğiniz üzere ABD Devlet Başkanı Trump kendi sosyal medya hesabından bir anda gecenin köründe öyle bir paylaşım yaptı ki herkes ne olduğunu anlayamamıştı. Ne demişti Trump? İşte ABD Hava Kuvvetleri'ne ait B-2 hayalet avcı uçakları İran'ın nükleer tesislerini etkisiz hale getirdi ve güvenle uçaklarımız İran hava sahasından ayrıldı, üslerine geri dönüyorlar. İran'ın nükleer tesisleri tamamen yok oldu. Şimdi sırada barış var diye bir paylaşım yapmıştı. Bu hafta içerisinde zaten İsrail, İran'da bulunan nükleer santrallere farklı operasyonlar gerçekleştirmişti. Kimisini etkisiz hale getirdiği söylenmekteydi en azından uydu görüntülerinde. Fakat bir tane tesis vardı. Fordo nükleer tesisi. Fordo nükleer tesisi dağın altında yaklaşık 70-80 metre olduğu tahmin edilmekte. İsrail Hava Kuvvetleri'nin buna gücü yetmemişti. Trump kısacası İsrailleri kırmadı ve GBU-57 bombalarını B-2 uçağından sadece atılabiliyor. Yani öyle bir bomba Fordo nükleer tesisine attı dün gece saatlerinde. Vallahi ilk olarak kıymetli dostlar hep birlikte bir uydu görüntülerine göz atalım mı? Görmüş olacağınız üzere şu anki uydu görüntüleri ABD tarafından dün gece saatlerinde vurulan İran'ın Fordo nükleer tesisine ait bir uydu görüntüsüydü. Valla özellikle şuradaki iki farklı delik herkesin dikkatini çekmiştir. Büyük ihtimalle GBU-57 bombaları şu iki farklı delikten girmiş. İddialara göre havalandırma deliği olduğu belirtilmekteydi. Fakat işin garibi hani nükleer tesis gerçekten etkisiz hale getirilse veyahut da nükleer tesiste gerçekten de zenginleştirilmiş uranyum bulunsa bu operasyon sonrasında en azından bölgede bir nükleer sızıntı tespit edilmez miydi? Değil mi yani? Herkesin aklına gelmiştir. İran'a göre hiçbir nükleer sızıntı falan bulunmamaktaymış bölgede. Önemli bir iddia var. İranlılar diyor ki biz zaten Fordo nükleer tesisinde bulunan nükleer reaktörleri veyahut da zenginleştirilmiş uranyumları biz bu olayın haberini önceden aldığımız için daha öncesinde güvenli bir bölgeye nakletmiştik. Açıkçası İran'ın bu iddialarını destekleyen nitelikte çok değil. Yaklaşık 3-5 gün önce çekilen uydu görüntülerinde hemen böyle Fordo nükleer santralinin yakınlarında dikkat çekici bazı konvoy görüntüleri karşımıza çıktı. Sizce şu an ABD'nin son operasyonunun ardından İran'ın nükleer kapasitesi tam anlamıyla Trump'ın deyişine göre bitti mi? Vallahi tesiste dediğim gibi hani zenginleştirilmiş uranyum falan olsaydı yani o kadar büyük bir yıkım görürdük ki uydu görüntülerine baktığımızda iki tane delik var, oradan GBU-57'ler girmiş. Yani anladınız mı? Büyük ihtimalle İranlılar zaten zenginleştirilmiş uranyumunu Fordo nükleer tesisinden çoktan kaçırdı. Ya zaten açık bir haftadır ABD bağırıyor. Ben orayı vuracağım. İşte İsrail ikna etmeye çalışıyor falan filan. En son Trump dayanamadı. Tamam lan dedi, yeter dedi. Ben dedi vuracağım ama dedi bundan sonra benden başka bir şey bekleme. Çünkü Trump'ın açıklamalarında sanki böyle bir baskıyla vurduk. Tamam yeter, görevimizi yaptık, artık barış zamanı. Yani anladınız mı demek istediğimi? Yahudi lobisine Trump en sonunda dayanamadı ve bu operasyonu gerçekleştirdi. Belki de bir hani susturma operasyonuydu. Artık yeter, yerinize bir oturun. Sabah saatlerinde İran'dan gelen saldırılarda oldu yani. Özellikle de Tel Aviv merkezde İran ilk kez farklı hipersonik füzelerini test ettiğini yine duyurmuştu. Tel Aviv'deki yıkım tahmin edeceğiniz üzere bu sefer daha da büyük oldu belki de geçmişteki saldırılara nazaran. Devamında özellikle de İran Dışişleri Bakanı, bilineceği üzere İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanları İstanbul'da toplanmıştı. Ve bugün sabah saatlerinde tam da Amerika'nın saldırısının ardından İran Dışişleri Bakanı Erakçi İstanbul'da bir basın toplantısı düzenledi. Dedi ki Erakçi, İran hiç ayrılmadığı müzakere masasına havaya uçurmadığı şeye nasıl geri dönebilir diye bir soru sormuştu ilk başta. Açıklamalarının devamında Erakçi, İran en güçlü şekilde ABD'nin saldırgan askeri operasyonunu kınamaktadır. ABD ve İsrail'in saldırganlığıyla mücadele etmek için mümkün ve gerekli olan tüm yolları kullanacağız diyordu. Ve ayrıca kendisine Hürmüz Boğazı kapatılacak mı? Bu soru da yöneltilmişti. Bu konuya ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Farklı seçenekler masada demekteydi. Erakçı, İran'ın Birleşmiş Milletler şartı ve ilgili maddeler çerçevesinde yasal meşru biçimde kendini koruma hakkı vardır ve her türlü tedbiri alacaktır demişti. Özellikle de buradaki mesaj bölgede bulunan ABD üstlerineydi. Yani
bilineceği üzere İran'ın elinde bölgede bulunan ABD üslerini vurabilecek kapasite var. Yani hipersonik füzeleri olsun, balistik füzeleri o tesislere saldırabilir. Nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasından çekilme ihtimalini de dışlamıyoruz diye dikkat çekici bir çıkış yapmıştı. İşte burası tehlike. Eğer ki işler bu vaziyete gelirse zaten görmüş olacağınız üzere zenginleştirilmiş uranyumları adamlar kaçırmış. Amerikalıların iddiasına göre bir hafta, İsraillere göre mevcut durumda bulundu. Nükleer bombayı İranlılar çözecekmiş. O işi hallediyorlarmış. Kıymetli dostlar, zaten açık ve net İsrailler kokusunu almasaydı veyahut da ABD'liler İsraillerin İran nükleer buldu iddialarını ciddiye almasaydı dün geceki saldırılar falan hiç gerçekleşmezdi. Ortada gerçekten de bir nükleer silah söz konusu olabilir ve kaç yıldır zaten bunun üzerinde çalışmalar yapıyorlardı. Sürpriz de olmaz işin gerçeği. İran gidip de nükleer silahların yayılması anlaşmasından çekilirse ne olur? Ne mi olur kıymetli dostlar? Kuzey Kore'ye yavaştan döner. Onun artık bir alt sürümünü yaşar İran. İran özellikle de bu süreçte Çin'den, Rusya'dan beklediği desteği şu vakte kadar pek görememişti ama yavaş yavaş ABD'nin olayların içerisine girmesiyle birlikte mesela Medvedev, Putin'in yakın arkadaşlarındandır bilirsiniz, sözü geçer. Medvedev bugün diyordu ki mesela sadece işte İran'ın nükleer tesislere hedef alınıyor. Bu muhabbetleri geçin. İsrail'in elinde de nükleer silah var. İsrail'in elinde niye nükleer silah var? Madem İran'da olmasını istiyorsunuz o zaman İsrail'de de olmasın çıkışını yapmıştı. Hatta Medvedev ABD'nin operasyonundan sonra bugün sabah dedi ki İran'a nükleer silah transfer etmeye hazır ülkeler var. Kim İran'a nükleer silah transfer edebilir? Yani açık açık işler ciddiye gelecek olursa ABD iyice işin içerisine burnunu sokarsa biz de gideriz Rusya olarak İran'a nükleer füze mi veririz demek istedi. Yani sorular. Ve ayrıca Irakçı hemen yarın Putin'le görüşecek, Rusya Devlet Başkanı. Ona da bir ziyaret gerçekleştirecek. Kısacası kıymetli dostlar şu sürece artık bu vakitten sonra Rusya'da yavaş yavaş dahil olmaya başlayacak. Çin'den yine kınama açıklamaları gelmeye de devam ediyor. Bu konuyla alakalı son olarak da Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen resmi açıklamaya gitmek isteyeceğim. Dışişleri Bakanlığımız diyordu ki Türkiye olarak bölgede İsrail'in saldırganlığıyla başlayan çatışmanın yayılma ve güvenlik ortamını istikrarsızlaştırma riskine sürekli dikkat çektik. Bugün yani 22 Haziran'da ABD tarafından İran'ın nükleer tesislerine yönelik gerçekleştirilen saldırı bu riski en üst seviyeye taşımıştır. Son kısımlarda işte Dışişleri Bakanlığımız İran'ın nükleer programı etrafındaki anlaşmazlığın tek çözüm yolu müzakerelerdir. Uluslararası toplumu taraflar arasında diplomatik çözüm araçlarına destek vermeye davet ediyoruz. Türkiye'de bu konuda üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye ve yapıcı katkılarda bulunmaya hazırdır demişti. Şaka maka işler buraya kadar geldi. Bilmiyorum bazılarınız derdir ulan dünya ne vaziyete geldi diye değil mi? Ortalık o kadar yangın yerine döndü ki garip garip olaylar da yaşanıyor. Yani ABD İran'ın nükleer tesislerine vuruyor. Bir gün öncesinde Türkiye'de bir tane karayolunda bir araç çevriliyor. Nükleer kimyasal tepkime başlatacak olan madde bulunuyor. Çok milyon dolar değeri var. Bakalım neler yaşanacak. Yine gelişmeleri sizler için takipte olmaya devam edeceğim diyorum ve öğle saatlerinde bir video sosyal medyaya düştü. Sosyal medyadaki videoda Anka 3 görülmekteydi. Anka 3 nerede görüldü? İşin garibi şimdi Ankara'da falan Mürtet Havası civarlarında değil. Anka 3 Konya'da görüntülendi. Yanlış duymadınız ve alçak uçuştaydı. Doğal olarak Konya halkı aslında alışkındır hava araç gereçlerinin sürekli tepesinde uçmasına ama bu seferki bambaşkaydı. Tabii herkes dedi hayırdır dedi Anka 3 niye Konya'da falan filan. Anka 3'ümüz Anadolu Kartalı tatbikatı için Konya gelmişti. Tabii aslında bu durum özel de bir durum. Niye biliyor musunuz? Türkiye ilk kez bir hayalet uçakla ve insansız bir hayalet uçakla uluslararası bir tatbikata katılım sağlayacaktı. İnşallah tatbikat görüntüleri de paylaşılır. Buradan hep birlikte beraber izleriz diyorum ve Sanayi ve Teknoloji Bakanımız çok önemli bir müjdeyi paylaştı Türk savunma sanayisine ilişkin. Hani diyoruz ya özellikle Türkiye son dönemde elektronik harpte bambaşka bir çağa geçti diye. Sanayi Bakanımızın duyurusuna göre TÜBİTAK Bilgem tarafından geliştirilen F-16'larımıza elektronik destek sağlayacak olan EDPOD gerçek radar sistemlerine karşı test uçuşlarını başarıyla
tamamladı. Altını çiziyorum, gerçek radarlar. Ve başarıyla Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girmiş oldu. Hani hatırlar mısınız? Antidotumuz vardı. Aselsan'ın duyurmuş olduğu. Antidot ne işe yarıyordu? Düşmanın kafa çorba oluyordu. Allak bullak oluyordu ya. Aslında TÜBİTAK Bilgem de bir nevi aynı antidot sisteminde olduğu gibi F-16'larımız için elektronik harp kodunu geliştirdi ve bugün itibariyle artık Hava Kuvvetlerimizin envanterine girmiş oldu. Vallahi bizim sığınacak gerçekten Türkiye olarak evet elimizde çok güç var. Hani deniliyor. Bana mesaj şöyle geliyor. Diyorlar ki işte ya kardeşim sen anlatıyorsun. İran'ın şu kadar füzesi var. Adamlar gidiyor İsrail'i orayı burayı vuruyor. Bizim elimizde 800-1000 kilometre füzelerimiz var. Tayfun var, o var, bu var. Cenk'i falan hiç hesaba katmıyor zaten. Onlar onu bilmez çünkü. Kıymetli dostlar size şunu diyeyim. Türkiye balistik füze menzilinde ya şu an açık bir şekilde artı 1500-2000 bunlar zaten oldu. Rahat olsun içiniz. Dert etmeyin. Ha derseniz ki hipersonikler, süpersonikler bu konudaki çalışmalar şu an zaten tam gaz devam ediyor. Ama bizim Türkiye olarak İran 20 yılını zaten füze geliştirmeye vermedi mi? Biz Türkiye olarak sadece savunma sanayimizin tüm bütçesini oraya yatırmıyoruz ki. Adamlarda hava kuvvetleri yok İran'da. Düşünebiliyor musunuz? Adamların derdi nükleerle balistik, hipersonik, süpersonik füzeydi. Ama biz Türkiye olarak zaten dünyada parladığımız bir kısım var. Herkesin hayretle izlediği. Ne o? Elektronik harp sistemlerimiz. Biz dört bir koldan ilerlemeye çalışırken İran iki tane şeyin üstüne gitmiş diyor. Bizde o füze yok. Merak etmeyin. Biz gelen füzeleri kafasını zaten karıştırıp sağa sola çarptıracağız. Belki hava savunma sistemlerine bile ihtiyaç kalmayacak. Elektronik harbin maliyetine kadar bir tane gelişmiş siper sisteminin atmış olduğu hava savunma füzesinin maliyetine kadar. Anladınız mı demek istediğimi? O işler öyle göründüğü gibi değil. Elektronik harpte Türkiye'deki planlar takır takır işlemeye devam ediyor. Bu anlattığımız sistemlerin pek zaten dünyada eşi benzeri bulunmamakta. Allah'a şükür her şey güzel gidiyor. Eksiklikler var mıdır? Tabii ki vardır ama bunlar da zamanla inşallah hallolacak diyorum ve son olarak yine savunma sanayi gelişmelerimiz tam gaz dedim ya 4 farklı koldan ilerliyoruz. Her konuda bir gelişme var. Bugün makine kimya endüstrisi akıllı tıpayı duyurdu. Neymiş bu akıllı tıpa? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Bugün makine ve kimya endüstrisi X paylaşımında diyordu ki ülkemizin ilk çok maksatlı tapasını kalifiye ederek seri üretime hazır hale getirdik. 105 mm'den 203 mm'ye kadar topçu sistemlerinde kullanılabilen çok maksatlı tapa hedefin niteliğine göre programlanarak mühimmatın etkinliğini artıracaktı. Yani olayı kısaca şöyle özetleyeyim. Örnek veriyorum. Daha öncesinde makine kimya endüstrisinin bu son akıllı ayarlanabilir tapası olmadan ne oluyordu? Havan atılacak mesela boran obüsünden. Boran obüsünden havan atılıyor. Havanın böyle tapası yerle temas edince havan mühimmatı patlıyordu. Fakat akıllı tapa sayesinde yere çarpmadan havan patlayacak ve daha sonrasında zaten görüntüleri izlediniz. Etki gücü daha da genişleyecek bizim mühimmatlarımızın. Yani bir nevi hani kamikazeler yere çarpmadan havada patlayınca bilyeler saçıyor, etkisiz hale getirme oranı artıyor ya düşman. İşte tam da biz bu sistemi havanlarımızda, obüslerimizde, toplarımızda Allah izin verirse bundan sonraki süreçte gerçekleştirmiş olacağız. Türkiye dört bir koldan farklı farklı alanlarda çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Allah'ım tüm projelerde emeği geçen mühendis, teknik personel, çaycısına kadar herkesten 1000 kere razı olsun Rabbim diyorum ve videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.